Nah, maybe you sweet o. Oya, oga, dey pay my money, abeg. How much be your money? 50,000 na. Just 50,000. Okay, no worry, I go tell my mama make e transfer money to you. Wetin be that one? Mama? Na your mama you talk? Na my mother dey hold my money. I go just contact am. Your mother dey hold your money. See when you come now, you know say your mama dey hold your money. Oga, pay my money. Dey craze. You dey use your generation to play. I no get money for. No, we go come Lagos babe o. No let me deal with you. Never reach. Go talk your mama now, make she dey give you the money. Dey craze. You are doing lunatic. Tell your mama, tell your mama dey hold your money. Calculation of Jajatica. Dey play. Make I call my mama. Just dey play. Give my money. Dey play. James, abeg, help me call my mother, abeg, abeg. Ibe ni bụ akụkọ ndị mbụ. Say you go call them ma. Akụkọ ndị mbụ. Mama dey hold your money. Akụkọ ndị olili. Akụkọ ndị mbụ. Nnọọ bụ akụkọ ndị mbụ. Oga, pay me my money. Ibe ni bụ akụkọ ndị mbụ.